телевизийним маґазину увидзице як керестурска основна и штредня школа з домом школярох „Петро Кузмяк” означела Дзень школи. Кед уж слово о керестурскей школи, увидзице часц преподаваня професорки математики Наталиї Будински, котре отримане на Сербскей академиї наукох и уметносцох у Беоґрадзе. И коцурска основна школа „Братство єдинство” ше може похвалїц зоз своїма активносцами, та сце годни видзиц атмосферу з 15. републичного змаганя з руского язика и язичней култури. Будзе бешеди о проблемох зоз котрима ше зочую огньогасци у наших валалох. Увидзице и як Новосадски руски културни центер преславел Дзень младосци. Телевизийни маґазин на нєдзелю на 20 годзин.